gór, ín beggún di giyé goi, Allah yarham, mori giyé goi, sair fañs tala gór asé, duan asé, gór keriya soler, duan keriya soler, duanottú faida ór. Te maf mori giyé goi. Te fuainde benainde biras barar no goré. E durot tái giyé goi solle solle. Dór ó 10 bosór baade, 15 bosór baade ya gór ezalat giyé goi. Gór ezalat giyé goi, one dehór hoçé hoçé giyé goi. Rusefa, Gumafara, Melaiyafara, Nakkasa, Jaruwal, ín beggún giyé goi ya. Toi ín hotá hoódde eganar bútore kessú manúic asé ódde. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa sami'in, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tar masalar khulasa óiye de, baf mori giyé goi, bafottú kissú soy-sompotti, gari, bari, ar de asé duandari accíl. E thaimor mazé itarar warisdaror mabainor mazé miras ín toksim no goré. Óite óite ín hókumotor torfottún gór duar ín báñgi felaiyé. Te zeéñtte báñgi felaiyé, ehón añár báiye zainto saádde, e ham yián gorónor dara yián hon itará gunágar óibo né, honó hukuk nuksan goijjé mirasdaror, endilla óibo né? Te onora muúntun añár báiye sualor juab hádir óibo. أقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awalan maa baf mori zonor baade fouran zar zar hók tare tare di felon, miras toksim gorí felon nan, yián beci zoruri. Mirasore toksim no gorí takhir goron nan haram, córiyotor mazé jaiz nai. Zodi nabalek táke de óile aró to beci codid, hurmotor mazé aró codid. Yáni miras toksim no goríyore raái di felon, yián córiyotor mazé jaiz nai, yián haram. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه لا وصية لوارث." Hadis wadeh, bilat dhíka for. Allaye hone hodún faibo no faibo, ín toksim gorí diyé córiyotot. Ei hísafe tuñí miras toksim no goilleyó zar zar hók de manan tare ere giyé goi. Tuñí miras toksim no goron mani héyanot goror ar zonor hókor mazé. Zodi etim táke de óile, masalan, nabalek táke de óile, e surotor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا." العياذ بالله. Toi nabalekor hók ín hon mani oin hon. Hayator hotá yián no, hayat yián no buzadde. Zodi nabalek táke de óile, baf mori zaibar somot de zer fuain otoba fuain zodi nabalek táke de óile, itarar hukuk ín zodi tuñí miras toksim no goríyore hoó de óile, hoó tuñí oin hoó de, endilla. Te bekkún zodi balek hoó de óile, etara bekkúne ettefak goríyore miras toksim no goró de óile, na bole, iya, se duan yián de asé añárar bizinisor, gór yián de asé añára bára dir, masalan, gari yián añára bára dir, miras toksim gorá no foribó, balegin zodi hoó de óile, bekkún balek óile, te ettefak óiye de óile, yián mazé, zedún de asé itarar bebsa bizinisor mazé tiañ fa, ín hoóde miras zendilla toksim gorí di Allaye hísabe bák gorí mace mace lon, bosóre loile, e surotor mazé hono haraj nai. Ze hísabe Allaye toksim gorí diye, e hísabe masalan, maye sudus faibo dóro, bouwe de asé sumun faibo dóro, zer fuaye de asé ek bák faibo, morot fuaye dui bák faibo. E zedún tiañ inkam ó ín bosóre otoba mace mace zendilla, endilla zodi toksim gorí loiye de óile bekkún balegin zodi ódde óile ettefak goríyore miras toksim no goille hono osubida nai. Kintu zodi nabalek táikke de óile, yián haram, hono hálotor maze jaiz nai. Ehón ekkán beci siyon hotá, muinna hotá, añárattú yián maze buza foredde, endilla honikka miras toksim no gore, no gorat táki giyé goi, gór yián de asé, dui tin tala gór yián ezala giyé goi, te yiánore de asé báñgi félaiye hókumote. Te sifir ói giyé goi. Emotta ken óibo? Zodi onora balegin óiyore zodi ettefak óiyore zodi ham yián goijjó de óile bekkún balek óiyore, e surotor maze bekkúnor uottú zaibo goi. Bekkúnor uottú nuksan yián bekkúnor uottú zaibo goi. Ar zodi se nabalek táikke de óile, yián to takhir goron jaiz nai. Tuñí zodi itarar hók nuksan goijjó de óile, e surotor maze zitara balegin asé, itarattún yián furafuri tahammul gora foribo, bordac gora foribo. Yani, zedún nuksan óiye yián, zedún nuksan óiye, gór báñgonor dara yián bekkún ken óibo? Balegin zetara asé itarattún, nabalek asé itarar guná diya foribo. Ehón to mashallah tabarakallah, yiánor maze sók asé dóri otoba bena, yani tawidul bena, hókumote der, no dui tala, tin tala tuñí gór baindó, sók nai, kintu benar foicá dibo. To benar foicá ziba asé, iba onora miras hísabe toksim gorí loiba deri. Kiyal goijjó né ki hoi? E dui dóronor nuksan no óibo. To wa amma endilla miras toksim no goron nan, yián haram, yián jaiz nai, miras toksim gorí féla foribo. Allah ettefak gorí di félaiye. To zodi nabalek táikke de óile, balegin zetara asé, itarattú itarar, yani, hótifuron diya foribo. Kiyal goijjó né ki hoi? To ei hísabe añára mesal hon ekkán no, cót cót mesal añára Bormar maze yó hás gorí de asé, zerfuain terfuain zun asé, óurot di félaiye, itara hoó de añár ma bafor sompotti no loiyum, zetún foijjonto añár boin iba cádi no, bái iba cádi no, en hoiyóre miras toksim no goríyore, ine dóri raái de. Yián hotá, yián golot, endilla ham zibonor maze no goríba, zar zar hók tare tare di félaiba, dorhar óile tuáñr hók tuñí ba, cóño boin cóño báiyore dógoi, hono osubida nai. Etolla iín de asé beci hótornak masala, hás gorí Saudi Arob maze ziín ezala aiccé, iínor tawiz dibo, otoba sók tákile zomin só, sók no tákile bena ziyán asé, benar de asé ki dibo, tawiz dibo, tawiz dile, te hísabe miras zendilla toksim hísabe bák gorí loi dibo. Acá gorí eddur foijjonto onora sóre cúf wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.